Эфирге сонундар үйдө кенен. Умнас аян солун 11 километрден сағылан, қатасқы оны салғы лен аян солугар дере өріс солун оңырысыл жалдыр. Үлеттер жүкузгі өттүттен өріскі кири солу оңыролылар, тәңнелер мотопомпы көметінен мұхуд оңыролылар. Онтон мене хангаласылу өттүттен өріскі кири солу оңырон бітәрділер сыры ақсын яуныз күдігер күмілленері бұланыныр. Бастан ута 100 тонны юқта транспорт сылжығы. Бүгін Якутия технопаркаға ұғукеленіне президент боламойшылаға Юрий Трутневка, ұғукелені сайынары министергер Алексей Чекунковка бұнына Элдірхан Айсы Николаевка, Сахаушон Айдарота болбыт Бетукуладин ден биологической әбілігей білейіндерділер. Туастан онна лабықтаттан оңғолубыт әбілік коронавирус отырақ суған жайылақ. Бат Роспотребнадзор сертификатын ылан тұрыш. Юрий Трутнев Бетукуладины тұттуыны үйе өте онна мен командам бірайекі көмелігі өйделетті. Кинкора кәсетіне 19 сүрбе күндергер вакцинация түнеден акция болуға Смарт библиотекаға онына Гагарин атынан культура кенігер ковид утары бүгіні беректірі. Етені сәргі кеғе 5 частан 10 частқа дейірі Маңнайгүн өмірдәқ поликлиника әбей күнір әлелектірі. Онтон сақа сүркетігер үлі күндергер кеғе 6 аттан 9 частқа дейірі бүгіні тұраралар паспарда, полиста онына снилстақ тиер ірденір. Бүгін ұлбықтар арас чепчетеля купону бәлек тұтықтыры. Республикалық спортивный күріқтегені ұйты саңа санитарның протоколын білімнелер, документ оңыран күріқтегелер көрі өтшіта суық ұйтылалары бұланынар. Онтон күттачылар, тренердар, сүджуялар, тәрияйчілер бұқа бары, болғытшу, бұғын ұлбыты туғылур, QR кодта болалары үрденер. 2016 сылаққа Нюрбалуғын жағалтата, онына кейін балығата тұруарсан, Улуска, Жүкускайдағы мет колледж салаты арылан сетейлі ақты күлелер. Білеген сестері оны фельдшер иделергер арас ұлыстартан келін өнерлер. Сейлі келер материалға. Нюрбатағы мет колледж бұйыл үлілавиде бәхі сылын толар. Бұс ұллар ұсталар ғарбарда тоғуын бір ұсты жон сестері дәтін бағалан өріқтарын сетейлі ақты бітер біттер. Бұл рүйінгіттен әбей фельдшер идетігер өретен сағала біттер. Бары көқтәқтік волонтерскай дежениға күттабыт. Онына арас акцияларға күттабыт тоққа инвалидтерге, күджаңыстарға еңген көмілі хөбіт. Мет колледж Нюрбатағы салатын үпісниктері білігін дұробия қырыстыбылна егетігер, сетихілі ақты күлелі сылжалар. Үгіз үпісник едетін толыры бағалан, күхіл зонаға әппетнесті ақты күлелер. Санатар болаға фельдшер едетігер, үс сыл оны, оттан сестер едетігер, икі сыл оны үйренелдер. Әлбәху едетін әпкет алан, енеге көңе, красын зонаға әлбәху өлелей хиджар. Онна балыға арас поликлиникаға, стационарға үлейлер. Онна то бұйылғы выпускниктен екеуға үлдігөрі хакет біде. Бірі лечебная дейірі, бірі стоматология. Онтан біге бұл преподавателлер, онна студенттер, өсі дағаны біле әнеке әлбіқоға өрі хакеректері, бірасында дейтін бағылықтары дейін әріне біде. Вера Игнатьева Нюрбатаға кейін балығаға тұғыншы 1990 сылтын дөлір. Дұробе қырысты бұл негетігер бастан кухня олелән сағала бұд. Икі тұғыншы 16 сылаға мет колледж салата ғылы бұдығыр тұттарсан кейрен номно өйраған сетихілі ақтық түміктен талан ұлбыт сестері дәтінен білген кейін балығаға үлелер. Біз басында мүті үлелер жүрдер комитталан өретелер бітті тәлбеққа өтіп-төт болан бөтер бүппі, оны бары сестері үйдетін ұланы бағылан өлелігі жауыт бары. Бұйыл мет колледж Нюрбатағы салатын сүрбағы сұсты жон бітер еқтәқ. Медик үйдетін толыру бағылабыт специалистері бәлімінің әңгі Нюрбатағы мет колледж номыно бәхі сылын тағарылақтық, сетихіляқтық үлелер. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Саха телевидениеде Нюрба. Ондан сонтарға полиция күнін көрсі комбинат түйелбаға ұшастық тағып ұнар еділар. Олықтоғы жон бұл сонуны үйер әйттілер. Саңа бұңға бейге корреспонденттер бұд сұрттылар. Сунтарға полиция жүсковай полномочын айдара анал иделяқ күндерін үлі үйегір көрсөлілер. Полиция үліхеттергер анан олықтоғы жағалта саңа опсай жиға нелейнені күттілілілілергер қос берді. Саңа пуңға тұтатына күхілғалақ жон келен барды. Құндар бұны әлігер администрацияның сәбі бұдыр дұбыр тұғынды дұбыр-болышыске дұружынатын тірелілерін үлерәнерер, онтан бұл бігі ғынтар бұтын әлігіне дәрі жаттыра полиция содырыниктарын күтті жүгірістуға таққан бұл ғынтар ұйына жүгірістуға
Маннык полиция порной пуннарын терейіне бұйылғыттан сағылатылар сотору көмінен үхіз пуын кутаны негелегер арылыға. Комбинат төлбәтігер арылы бұт пуынға олықтағы жон полицияға сығыннақ арас күхіқалақ бұп простарын тұтатына бұғаттарықтарын сөп. Учасковайдар апорной пуннара бары тоғатынен саңа әрді білге петтер, компьютер, ортехника. Полиция участковой полномоченной дыра бир сирин үлелерінен ахы утағы кытта оқсуғу, оны тағанын арғы тылағанын контроллағын болар. Бұ ағыя қонуқтағыда полиция участковой полномоченная бәйден ұрайынғыр бар арғыннан әргенер чағана юрбаника. Олақтоғы жон арғы тытын ұтарар санааларын терден кәпсети үлетін ұппытын түмігер қағайын мағығынын үлетін бағат түнен тоқтатты. Үдетер үлені үшведігі ұтанлар, жон қағатын өйдөнлер, индивидуальный предпринимательдер бұ арғымағығынын бәйлері саппыт үйтек қолы бұрдары бар. Олықтоғы жон маннық полиция порной пуыны әлбергер баға санааларын білдер әлілер. Қыджасы жонлар бұд, ғырапыр баққалар маннық әлін бұғарсын кәпсіздектірін сөптен. Пуынғы үстейін әлеген онына комбинат төлбе участковай уполномоченайдыра үлелектері Мира Афанасьева, Радамир Сергеев, Саха телевидениеде, Сунтар. Джукусыгы Корея художниктарын бұстапқатын арейдылар, тәрәйін Россия онына Корея Республикадан икерділаргар культурнай тәрәйінлері атастаға сылжан ұйты етінен тәрелінді. Экспозицияға Пак Ми Йон онына Охюн Суктен айар таланына жон отутчака беллер қартыналарын сергей көре қосып. Бұстапқы сәргелі ағуатыр культура кенігер ақсыны Исағатығар дере бос қолелеға ол кәнді қартыналары қанғылас Покровска керілін жақтыры. Бұнінеме үйке выставка болан аспыта. Бастақы выставка бұт Суксун ден Кореяға атыр бұт художник выставката бол бұта. О кенілеті диктеті ден бігі кені сақалығы арнаменлер көмегінір бігі қачу қаспағай үлелер әтілер. Отты бұ бүгін үлелерге арағынай тема барта бар. Онытын білген бігі олар бұт әдер жыттар бұт жомын серге бұт көріқтір әден ұңыра бұт. Бүгін тымны мороз оғыннер түрәбіт күнін бәлетер. Бүкіні Тәтем радио теніне айар кенеге күхата ұратытық бәлетерге сынандылар. Білеген мороз оғыннер құраты кересіл жан жоңғы сәргеға біләқтерін тұттырар. Кене темір күлі түгәрі беге корреспондент Иван Яковлев олар сұсылжар. Ваня Дорабы, кеғи бұңынан темет тымны оғыннер күлі түті қанда тейдей. Лиза, утеки ге билигин биге устар бөлөк бүдде тымны мороз огоннор онна кини сиене харчана кехиле бөлөктө автобустаргар олор стор жолго тигистибит ол курду бүгүн бу тетим сахаражы тетенне аяр кинеге кыхатта бу бертеха ден акцияны теридилер ол курдук тымны мороз огоннор төрөбү күнүгөр анан бу жакускай курат лохтоктор онна ылжыттаргар Курат кин улусталарынан керия сылджан жонго сергега жа бәлақ туттаран әрәлілер. Оттан бұ акция бүгін әрегділіға кейхе 5 частын ағыс часқа дере, онын курат лоқтоқ тұрын онын ғылжыттарын жа әкелен бұ акцияға күттар күтігарын ғырабыд. Оттан жа бүгін бігеға бұ аттыбар тұрар тымны мороз оғынер жа қаста асқын туылын, онын түхөл бәқ бәлағы жа оғыларға, онын бұ жонго сергега түңгәтен әрәғыны. Чүсхан түөлін күттіған! Октобус колоссан, келлин бігіне хияха, тым нүйкіхін оғаньяр. Бүгін мин төрәбі күнім, оруа бұна, ағуан бияссағым. Оны мен жияға чай ехен алычыл орбаққа, әрді де хоғыс боллар, оғалар баранан, аяр күніге күхата, уанна, тетім аражылын күттіған сөбелігін барамыр. Кырачан оғалары, Уалаттары көргіттары, иелері ағалары, әбәлері әлері, балтылары жейдері, бұраттыру байдары, соғучы үйердері, жолғағы күскей ұстын, автобус қолосын, бәләк бәға түңеті хүджабыд. Үйері бәға. Сәп, дә, олы мақтанабын, әғарделейбін, оны мақтанабын. Оттан, бігеға бүгін бұ тымны күн жылы ақсыбаққа қора жоны сәргеті бары келен туралар дейіққа сөп, тағарджа көрірбі күрдік күралын, лоханның жа бүгін бұ тымны мороз оғаннер дәке хейтін тұтары кетіхен туралар. Оттан, бігеға бұ атты бар әме бір қора тұлықтағы келен тұрар, ақын солғын білхейдінер, оныттан қантан білбікіні бұ акция ұтылыр. Өте күнінден. Бұл акция болып, мен Александра Габышева, деймін, құрыт олықтағы бұн.
Бо акция волонен бо ту тетим радиан бем тух партилпемер бар олонтон билемин бо тахжа жамын билдим. Ондан ха кырсыгы киргелде оттак күстек үчкө кендов туз. Ону көрөмүн бу келин кирен турабын. Ага 15 аскынан ха тымны оңёр ке жага агардылыбын бүгүн. Мелжи мелжи оолорго бар жонго барларга үрдер көтөтөр бол. Мактанабын оннаттан санатабын бүгүн кийе агыс часка дери бу корот улусаларынан эхэ жыл оннаттан онтон тымны мороз огонер оннаттан кинесиене харчаны же белагын бере тиете ийган манан минидинерин битер лиза ихат ылы беребин тымны огонер төрөбөт күндөн агардылыбит чакчы да үгүз кехилэх күтүлэх ылжыт болбут ваян трени тендерин хен мактанабын. Сону салгыбын бүгүн Бүлүлугар Олоктог Бэ продукциядан жар банкада болла. Жар банкага барата 11 тирэхинде кайстывалар уну серге билдилен жон эми раз продукцияны таардылар. Аты эрген точкатыгар улус тагы суал штаб баарытынан ковиды утары быгыны ылбы тере жон кыттар көңүлленне. Онтон кыйын кыттыбата жон куяр ситиминен билдери ыытан Олоктогторго надыр продукцияларын жедергер дири тердерге үлөлөяктыры. Быйыл хоройон үрнен үсанга артыгынча төбө ынах этенине төбө ынах этенине ки тыгынча кериңе убахай дайага барында. Букенне быйылгы кыстыгы 11 аң артыгынча хорогор мостаг этенине сеттенге артыгынча сыспай селлэх тууруга. Быйыл ұспыдонттон тыйха хайшутын күшкө юрде канада ол курдук тыйха хайшутын бюджетигар бу оңрон тахарачы бурдук ши оңрон тахарачылар бутыгар агуфон миллион бюджет тахпыт. Ононтон бу бүгүнгү күнгө убаха этегин агаяк тоң балыгыйын нехелени көрдүр. Онтон беги итоги года сагадва респутигар бу аксенне сагалыны тероңорду буланны бут онтон эми эби обаханнан оначе тоң балыгынан ийин ырак нехелектер бекиредди буланны жандар. Түмүккө спорт салына сахасреттен төрүттө карбаатчы Антон Тищенко Россия кубагар мастерстен кайыскага сеттемете элестисте. Саранскага болбут күрөктеге Антон сүз 10.5 метре уңга брас стилинен карбаада. Онун теңе булка сонун классика эстафетага көңүл стилинен кыгын көрдүрдү. Манан ситиги муңурдаммат эби спортсмен 200 метрага комплексный карбаанга уна эми булка эстафетага үрүн көмүсүн агарада кайынан болла. Бу күрөктеге Тищенко 100 метровкага дойду рекордун онда көңүл стилинен карбаганга Европа рекордун олуктоду. Күн көрсүтү бүгүнен карбаатчы народтор керлерин ага класстаг спорт мастерин нормадан толорду. Сонун түмүктүүбүн этеңге болуң көрсөк кайыр.